Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bir video yapalım diyorduk ama yapamıyorduk. Yani kusurumuza kalmayın arkadaşlar. Şimdi tekrardan vaktimiz olmaya başladı. Videolarımıza tekrardan başlayacağız Allah'ın izniyle inşallah. Bugün arkadaşlar değişik bir video yapıyorum. Bir kutu açılımı yapıyorum. Hello guys. We are opening today a new box is chainsaw.Echo CS 2511 TES. Bu kutumuz bugün arkadaşlar yeni geldi. Şöyle bir açılımı yapacağız. İçinde ne var ne yok bakacağız. Bakalım içimizde ne çıkacak bugün kutumuzun içinde. Guys, I'm just opening this box today. I had delivery today. It is from Honey Brothers. Very quick service, guys. Very fast delivery in 2 days. And I'm paying by PayPal for a three payments. Very good, very fast delivery. Here we have 10-inch blade. Echoes. There we go. Evet arkadaşlar 10 inç bıçağımız var burada, kamamız 25 santim ve kamamızın koruması, bıçağımızın koruması daha doğrusu. Evet, başka neyimiz var? Evet, zincir ve buji anahtarı ve hexagon kapakların anahtarı var. Yes, this is the chain from Oregon chain. But oh, I don't like this chain. Anyway, we can swap it. Made in China. Evet, makinamız Japon ürünüdür arkadaşlar. Japonya'da üretiliyor. Japon malıdır daha doğrusu. Ve dünyanın en küçük, en hafif motorlu testeresi. This is the lightest chainsaw I believe so, guys. 2.7 kilo. And we have some warnings here. And that's it. Nothing else. What it says: the chainsaw is for use by trained tree service operators only. Use without proper training can result in severe injury. Diyor ki arkadaşlar, bu motorlu testereyi sadece eğitimli ve ehliyetli kişiler kullanabilir. Evet, what it says here. Burada ne diyor? Bakalım İngilizcesi nerede bunun? Evet, burada diyor ki two stroke, yani iki emişli motor. Benzinli daha doğrusu arkadaşlar, bizim anlayacağımız. Benzinli, yağ koyuluyor içerisine. İki zamanlı. Türkçesi o, iki zamanlı motorumuz. Evet, burada neyimiz var? Kullanma kılavuzu. Operator manuals. It's in couple language there: French, Dutch, Italian, Spanish and English. And just quick pass all these guys. Evet, şöyle hızlıca geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, yine gördüğünüz gibi emniyetli çalışmanız için kask, gözlük, kulaklık muhakkak şart ve motorlu testere botu giymemiz gerekiyor. Bazı küçük uyarılar var, yani kullanmasını bilmiyorsanız biraz eğitim almanızı tavsiye ederim. Evet, burada makinenin kendisi. Şöyle hafifçe bakalım arkadaşlar. Evet, motorumuz gerçekten küçük. Burada ciglesi var. The choke. This for climbers. And that's, I believe so, air filter is there on top. And that should be a plug. I need to use that one off the screwdriver, I believe so. Oil and petrol.
Oh, smell petrol. Burası benzin arkadaşlar. Alttaki siyah da zincir yağı arkadaşlar. Zincir yağı da zincir veyahut da zincir, nasıl kullanıyorsanız kelimeyi bilmiyorum. Zincir. Türkçesi zincir herhalde. Evet, burada düşmeyen bir tane de notumuz var. This is the notes, very nice guys. It's not falling off. And that's the chain brake. And locked. Açıyoruz. Perfect. Perfect. That's very small guys, very small. Lovely, lovely, lovely. On, off. Süper ya. Gerçekten süper bir motor. Kullanacağız arkadaşlar. Diğer motorlarımız da var arkadaşlar elimizde. Onların da videosunu yapmak istiyorum. Elektrikli makite var. Bir tane de Çin malı başka bir motorlu testeremiz var. Onun da videosunu yapmak istiyorum. Bundan sonra arkadaşlar böyle araçların videosunu yapmak istiyorum. Elimde bir sürü makineleri var. Makita'nın özellikle 18 voltluk. I have a lot of tools guys now in my hands. Lots of Makita tools, especially is for gardening, like edge trimmer, chainsaw, leaf blowers, kind of stuff that way. Really, I like it because I have a charger and batteries, and I like to use same tools on same batteries. Evet, that's all guys, I believe so. But I like to show how you using, how to put on the chain or blades. If you don't know, probably most of you know. Yeah, the blades goes there guys, and chains over behind this clutch. And what you do, using that screwdriver, move that pins inside that hole. As you see, that hole is moving backward and forward. If you want to tighten the chain, you just tighten that screw and the bars go forward and your chain is get tight. And we have lots of signals there. 113 decibel sound, the noise. Just looking guys, made in Japan. (2022). Nice tool guys, nice tool. I will make a more video when I'm cutting some logs, trees or whatever. I will make more video about this chainsaw. Right, thank you very much for watching my videos guys. See you later, have a nice day.